Menen atem Aleška, men Slovenija dan men, kot človek pol sveta preteče, najboljši kruh doma se peče. Menen Andem Edvardas, men Litva dan min. Tėvynė tai ne tik žemė, kurioje gimėme, bet ir širdis, kuris plakė mūsų laisvės ritmo. Менің атым Әсем, мен Қазақстаннанмын. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Менің атым Κώστας. Мен Γκρέκιαν min. Η ψυχή μου γυρίζει πάντα στην Ελλάδα. Менің атым Júlia, men Hispània, Barcelona Danmen. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Менің атым Lavinia. Мен Austriadanmen. Volk begnadet für das Schöne. Menin atim Nicola, men Italia Danmen. L'unione fa la forza. Менің атым Айдана, мен Қазақстаннанмын. Туған жер тұғырың, туған ел қыдырың. Менің атым Maciej. Мен Polsza Danmen. Ojczyzna to trzy wielkie rzeczy wspólne. Wspólna ziemia, wspólna mowa i wspólna pamięć. Hürmetli Қазақстан диктар. Республика Кунекутте Болсын.